¿Qué tal amigos? Hoy es el unboxing del nuevo teclado. Aquí sale en la pantalla. L-Monkey L1. Y pues ese teclado está dedicado para los videojuegos, para la escritura, etcétera, etcétera. Está muy bien. Me acaba de llegar la paquetería directamente de DHL. Es un super teclado. Es mi primer unboxing, esperemos que les agrade. Vamos a despegar la caja. Está súper chidísima. Ya saben que Keychron manda sus productos sumamente protegidos. Es una buena caja de buen material. Ya saben, instructivo. Ándale. Trae una perforación este paquete. Esperemos que no haya dañado nada. Ya saben, el tipo de switch que quieren tener, instructivo. Y como este producto pues es nuevo, sí tenemos que leer, aunque no nos guste. El cable de datos de muy buen material, doble tipo C con un convertidor de 2.0, si no me equivoco, no es 3.0. Doble tipo C, L-Monkey. Aquí tenemos un adaptador de transferencia para datos para conectarlo a tu PC, la herramienta doble para poder extraer el switch y las teclas. Y pues ya saben, nuestro paquete de teclas para cambiarlo de dispositivo a dispositivo Windows o iOS, ya que si manejamos un paquete de herramientas para poder personalizar nuestro tecladito. Y nos mandaron un cople para alargar nuestro cable. Es un convertidor de USB 3.0 y una entrada de tipo C. Está pesadito. Se ve que es un buen convertidor de buena calidad. Ahora vamos a lo más importante, que es el tecladito. Wow, bien encendido. No sé si eso lo hice yo o ya venía encendido, no lo sé. Igual sería investigar.
L Monkey L1. Vamos a sacar de su empaque el tecladito. Está muy pesado porque su estructura es de aluminio. Y pues el teclado tiene muy buena calidad. Excelente. Wow. Aquí está el teclado. Yo no lo encendí, ya venía así. Y pues es un teclado súper. Ahora vamos a conectarlo a la computadora para ver nuestro teclado en funcionamiento. Estoy muy emocionado, chavos, porque nunca había tenido un teclado de este tipo. Y pues sí se me hace muy chidísimo tener esto en mis manos, por fin. Y no duró mucho, ¿eh? Lo compré hace unos 4 o 5 días y me llegó. Me acaba de llegar, de hecho. Ay, ya supe cuál tecla es, jóvenes. Ya está conectado mi teclado. Listo. Ya saben. Bueno, ya está mi teclado. Quiero que sepan que está muy pesado. Ya está configurado y listo. Aquí tenemos el control de volumen en esta parte del teclado. Tenemos el control de volumen. Aquí tenemos la conexión para Bluetooth, Wi-Fi y lo que es el cable. Ya aquí tenemos nuestras teclas personalizadas, L1, L2, L3, L4 y nuestro tecladito. Bueno, eso sería todo, chavos. La verdad es que es mi primera vez que hago esto y pues me gusta mucho la marca. Aquí tengo un K3 Pro que también es muy bueno. Le he dado mucha carrilla, como dicen por aquí, y pues igual estaremos checando otros dispositivos. Bueno, sin más por el momento, nos vemos y hasta luego. Adiós.